Teilersystem im Haus deheem vun Karl Räder. Es geht nix iwwer Sparsamkeit in unsre ach so arme Zeit. Heit gilt uf unsre ganze Welt des alte Sprichwort: Zeit is Geld. Vorab lohnt sich im Haus deheem des sogenannte Teilersystem. Meim Freund sei liewi jungi Fra denkt so in ihrem Haushalt a. Wie ich se jingscht hab bsuche misse, do hän se mir ihr Haus gewiese, denn wer erscht korz verheirat, der strunzt als noch un macht gern Staat. Ich muss es sage, korz un schlicht, die waren praktisch eigericht. Zum Beispiel mit de Nähmaschin treibt er e kläni Luftturbin. Beim Kaffeemale, ugeloge, werd glei die Uhr mit ufgezoge. Mit seim Töff-Töff bis nachts um 4 tut er sein Lattwerkkessel riere. Un macht er's Nacht die Stähle uf, blitzt ach schon's Lichtel owe druf. Korz, wu mer hiedappt, geht un steht, sin Riemcher, Rädelcher un Dräht. So spart mein Freund viel Geld un Zeit un fördert sei Gemietlichkeit. Sei Fra, die zieht sich jetzt zurick mit ihrem Bobbel voller Glick, um stolz ihr Kind noch Gottes Wille im Hintergrund in Ruh zu stille. In dere Zeit geht frisch un heiter die Hausbesichtigung eifrig weiter. Uf emol sagt mein Freund: „Jetzt ab, jetzt gucksch da noch in unser Bad.“ Was seh ich do, 's hot mich frappiert. Sei Fra, ich war jo ganz geniert, sitzt do, stillt's Kind, wu, will's net sage, un tut e Zigarettche raache. Un liest in aller Seeleruh die Rundschau unnerm Strich dezu un drickelt iwwer de Heizungsrohr noch newebei ihr uffne Hoor. Un bad dezu, wie im Paradies, gemietlich in de Brenk die Fieß un ruht dezu im eegne Haus vun ihre viele Ärwet aus. Ja, heit gilt do im Haus deheem, denn Zeit is Geld, des Teilersystem. Un wer's net glaabt, loss sich begrawe. Die Gschicht is wohr. Mer soll's net glaawe.